Santiago 4, Someté boso mes na Dios. Kiko ta e orígen di pleitu i konflikto entre boso? No ta for di boso deseonan pa plaser, kualnan ta bringa den boso miembronan nan ta bini? Boso ta kudishá i boso no tin, p'esei boso ta mata. I boso ta envidiá i no por haña, p'esei boso ta bringa i pleita. Boso no tin, pasobra boso no ta pidi. Boso ta pidi i no ta risibí, pasobra boso ta pidi ku motibu robes, pa boso gast'é den boso plasernan. Boso, adulteranan, boso no sa ku amistat ku mundu ta enemistat pa ku Dios? P'esei, ken ku ke ta amigu di mundu ta hasi su mes enemigu di Dios. Òf boso ta kere ku ta en bano Skritura ta papia, E ta anhelá selosamente na e Spiritu, kende el a hasi biba den nos? Ma e ta duna un grasia mas grandi ainda. P'esei Skritura ta bisa, Dios ta resistí e orguyosonan, ma ta duna grasia na e humildenan. P'esei, Someté boso na Dios. Risistí diabel, i e lo hui febor di boso. Hala serki Dios, i e lo hala serka boso. Limpia boso mannan, boso pekadónan, i purifiká boso kurasonnan, boso di kurason dòbel. Sea afligí i lamentá i yora. Laga boso harimentu kambia den yoramentu, i boso goso den tristesa. Humiyá boso mes den e presensia di Señor, i E lo halsa boso. No papia malu un di otro, rumannan. Esun ku papia malu di un ruman òf husga su ruman ta papia kontra e lei, i ta husga lei. Ma si bo husga lei, bo no ta un kumplidó di lei, sino un hues di dje. Tin solamente un dunadó di lei i hues, esun ku por salba i por destruí. Ma ta ken abo ta ku bo ta husga bo próhimo? No gaba e dia di mañan. Awor skucha, boso ku ta bisa, Awe òf mañan nos lo bai tal i tal stat, i keda un aña añanan i hasi negoshi i saka ganashi. Ni sa boso no sa kon boso bida lo ta mañan. Boso ta djis un neblina ku ta paresé pa un poko tempu i despues ta disparsé. Mihó boso bisa, Si Señor kie, nos lo biba i tambe hasi esaki òf esaya. Ma awor den boso arogansia boso ta gaba. Tur sorto di gabamentu asina ta malu. P'esei, pa esun ku sa di hasi loke ta bon i no ta hasié, pa e esaki ta piká.